Tini hinkhe chwng Longtrai hapung laiwi ayango Narota ongko Moipara hinjago, ah jaga o pressing khaina bagwi chwng thangnai tongo. Wngkha hinkhe eko chwng jugalwi no paikha, ang khe to jugalwi paijak no, ang subui namani frock bo chumjak ta tini. Hinkhe o frock paina thangkha hinkhe 500 taka rok ma rinai hai diba. Hinkhe aboni bagwi subui nakha hinkhe kaham ya diba, haini bagwi ang khe subui no chum chumo ta frock rok no, kurti rok no. Hinkhe tabuk eko phai sok paikha Pohor English Medium School playground no phai sok paikha. Hinkhe teibo borok rok no naisingwi tongkho ta chwng. Tabuk ongkhorlainai tei swrapsani bisingo no. Obo miyani video si do. Miya belai khe lengkha, aboni bagwi ang je manmale video khaikha, hinkhe norok nai tongdi ani vlog no. Paithak jora logi ri tongdi choya karwi. Narwkjakna kirijak tongkha. Tamjani hinwi sai phaio. Tabuk hinkhe chwng thanglaina bagwi ongkhorlaikha. Satung kwbangma khai. Nini sati bo. Hodi. Yang, yang thani. Kuchugo thanai. Saimana abo. Ei, ko Longtrai o. Ih, sur phunukna. Ih, ko a hatai lai ayang naro thangnai ta. Ayang naro ya da. Gimbal. Saphuru khe khangra kwma romlaikha. Tao se kukui mi se si san tongo. Tangwi ano kisa khangra bagya hinwi. Borok khe do monjo prank khe belai mwnwio. O phaiphuru salok twi twi. Belai mwnwima bagwi kwlaio. Waitham kwlaikha borok khe. Bwkha kukui hinwi. Hus nuhurya. Sigang sigang him thanai rok no le. Oh, Longtrai. Longtrai, oi. Longtrai tola sok paikha. Mani. Lengmani marang kha aswk bai se. Yang la hapung se kana start se wngya kho. Aswk bai se lengwi jai wng tongkha. Satung tungo. Ayang lama ordek rogo tongnai. Tei wasa kar khusrwjak. Ruwa kiri phu. Bo oro, oro le ruwa kwrwi ta tai. Lama. Sorkar lama twi phaita ba kok khe. Twi nying di twi. Thapru. Longtrai mela wngphuru simi mo lama swnamjago hwnkhe ba tak ba watwi phaiwi mo hai obosta wngjak ta. Longtrai pakha o tabuk ordek sok phaikha o ko Longtrai pakha amo kawi se teibo yang kiphilwi ma thangnai se phaiphuru bo. Ayangni kasawi se teibo o chwng phaima lama no ongkhorwi ma thangnai. O kok khoroksa nukjak phaikha. Ka. Ang ta horwi nanai. Ang da horwi nanai. Nwng le bui. O hasingni borok rok bazar ni kiphilma hai wngkha. Borok se hai khe kiphil phuru bag no hai khe nwng horma hai khe horwi nao. Tamo kha borok khe lengkha. Lengkha. Lengjak bai kha aro. Ma chukjak kha. Manjaliya. Khairokma singsa. Naigradi. Is, hatang tangwi se ma kasa sio. Ma, ma helama. Oko norok kaisa view phunuknai. Naidi. Tamo tei zoom wngya sa. Ani 3X. Huko. Hu, nuhurnai. Aroni phaimani. Chwng. Ta oro jora sok phaikha. Teibo tongkho chwng phainai bai baksa. Kuchukma tongkho. Hoi. Iko. Dress bo chwng extra tubujakya. Omo bai bahai mano ma khe girja ma khainai. Hindi tho. Nwng swkang hindi hai phano nono lai thok khainai ang. Iko. Bag hojak. Bazar ni kiphilma hai khe. Agi chwrai phuru. Chwng hachwk tong phuru ta. Aphuru. Achwi song bazar ni kiphil khe mo hai khe bag no kupulung, o bag kuphur. Akon sapta kaisa ni bagwi hati khaimani hwnkhe ba. Pura bag kupulung khai mana laio. Pemon call khai tong khanai. Masa masa khe soklai phaikha tabuk khe. Omo pha tei kaisa phaikha sai khe. Nini bwsak khe kothok ta, nini thwi khe. Amlai chanani phaibai de, amlai, amlai. Uko amlai, amlai, amlai. Ba, seklai kha mano. He. Oh my God. Buphuru ruwasa, buphuru. Saimaya, ang le. Sai simaya. Camera hwnkhe aswk sukya khe nukjago. Camera ba bora aswk sukya khe nukjago, chuk chuk khe nuknai sa. Ha se hai khe nukjago. Tabo khul, khul khangler ko kom da. Ma the khul khang. Ha? Mui masing bangma se. Oh, para kwbangma. Nok kwbangma yango. O hapung thaisa kebengjak. Hasamni leri tongmani se chwng. Sob somoi himwi bai kwrwi ba. O para, mui para, eko, mui para. Okay. Obo khe church. Chwng yang twi khe phaimani. Yang twi ya photo se. Chwng yang twi. Thap. Wow. Yang twi si sorkar wngo. Yang twi. Yang twi o lama no hoya da. Yang twi sorkar. Ai khe belai hakchalo ma himo belai. Instagram se ta jabo. Nono ho? Ko zoom khaiye, ye he, ko bwsa bwsa khe him phailai tongo. Sindol rok. Chikon chikon khaiye. Ar zoom, tei zoom khaimani. Ehe, tai zoom wngya. Ani bai khe wngkha. Nini bai tongnai. O Samsung Ultra Max. Tabuk khe mai chalainai. Nwngjaknai twi obo. That. Ala sabri wngkha hanse. Ano maila chapai liya. Mo bogena se 1 kg ro bogri. Norok se kwchwng kwchwng tongbai hwnkhe. Nahadi joto mobile. Kwchwng kwchwng pura. O andar kundra hwnkhe tip sijak ta. Jisuni khorangno khnadi. Hachwk bolongo tongnairok. Oro tongnairok. Jisuni khorangno khnadi. O takhuk norok uansugwi naidi. Bo paikha hwnkhe chini speaker tongo. Boni jora paikha hwnkhe chwng last o chwng porda nailai laiano. Boni bagwi chwng joto tiyar khe tongdi, naina bagwi kisa kha logwi. Subraini kokno khnamani se hamrini yaphang. Salsa le manai khatijak a chukha tongthaino. Naisingjak ano bole bini khapang phiyogwi. Tongwi nai bo bai langmani a motokno thubwi. no swnamnai sabo, nokha no swnamnai sabo, tai borok no swnamnai sabo, tai borok ni thani pap buphuru ni simi phaikha, chwng aphano kisisa uansuk lainai, Bible ni bisingtwi chwng kisisa sai ma lainai. Bijaprok bebak khulumjak bainai. Kotor chikon jotono kaisa khe Subraiyungni singhason bwskango ma bwsa bainai. Tabuk khai paiwi kiphilwi tonglaio iko. Yang le. Oh, chwngrik bangrik torch. Iko kiphilai tongo. O yang. Oh, tiriri, tiriri. Flashlight, flashlight. Yang. Kolokma, line kolokma. Iko. Lama bo obo hai obosta. Kiriwo. Haida. Iko. Lekha de. 32. 32. Oh. 32 ya, 32 se.